Мисалалъе дов, нилъер цо-цо чи гӀодоса вахъуна, хасго чӀахӀиял чагӀазул букӀуна додинаб гӀузру, дозул накаби рукӀуна унтун. Цинги доб аттахӀияталъа рахъунеб мехалъ, дов рахъуна гьадинан, эхеде рахъуна, бакъинса кьурула, дов щайилан дос цо операция гьабула, дозул керен уна къиблаялдаса босун. Додин къиблаялдаса керен анани, как хвеялда хӀинкъи буго. Хола как. Мисалалъе, гъодин гуронани аттахӀияталса, васал вахъине гъосде кӀолареб бугони, керен кьуризабун гуронани, дос мисалалъе алхӀам жо цӀалила хъунчӀун, ана гӀодов кӀана бакӀида, бакӀидасан гьадинда къулуна бесурда. Додин гьабизе досе ихтияр кьун буго, амма керен къиблаялдаса босинан досул как хола бугелъул. ТӀабур бахъизеги бахъун, кин абилеб гӀурус мацӀалъ абулеб, лъикӀлъунеб шалвар, цо демонстративно бахъула тӀабур, ккола бугин бачӀуна какбазе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀинеги вачӀун, тӀабурги бахъун лъун как байилда хъвараб кин бугеб? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Как нилъеде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рухӀ бахъунеб мехалъги васият гьабураб жо букӀана, «الصلاة، الصلاة» гьедин абун, доб какалда тӀад чӀезе. Какил гӀемерал адабал рукӀуна цӀунизе кколел. Как нилъеца кутакалда адаб цӀунун, камилаб къагӀидалда базе стараться гьабизе ккола нилъ. Нилъер щияб къоялъ, хириял диналъул вацал, рекӀел ретӀараб я бачунеб машина 20 гъоркьухъ чуричӀонани, бусурманчиясда бихьизе бегьулеб духтур лъугьунар, лъие лъугьуна гӀасалъ. Доб какги, диналъул вацал, нилъеца цо лъазе гьабуна, тӀокӀал руссинчӀо, гьедин рехун тун букӀуна как гӀемер чияс. Додин рехун тараб мехалъ, доб рехун тараб машина гӀадин, чуричӀого тараб ретӀел гӀадин, уход гьабичӀого тарав инсан гӀадин, доб какилги цо-цо жагъаллъаби, инжитлъаби раккула заманалдасан. Значит, дол инжитлъаби, цинги карагьатал жалила абула, карагьатал жалде сверун батула, цо-цо карагьатлъиялдаса хӀарамлъиялде ун батула, как хвезабулеб даражалде бортун батула. Нилъеца цо жакъа какил карагьатал жал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьукъун руго, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاة الصفن والصفد وعن إيقاع. Цинги гьанир рицун руго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сун щиб къагӀидалда как базе карагьатаб буго. Щиб къагӀидалда. ШаргӀалда бихьизабураб къагӀида, мисалалъе, аттахӀияталда бихьизабураб къагӀида буго нилъер гӀодор кӀине, додин гӀодор кӀинчӀогон, гӀузру гьечӀогон, батӀайиса гӀодор къун как базе карагьатаб буго. Амма гӀузру бугев чияс, диналъул вацал, бакӀида гӀодов къунги, жиндирго удобный хӀалалда гӀодов къунги как базе бегьула. Цинги дос хӀатӀал церехун щваке, нахъе ккезаре, кин гьаруниги бакӀида гӀодов кӀа, гӀузру бугонаниха, гӀузру гьечӀого додинал жал гьаризе карагьатаб буго. Гьединго доб цо таргьа гӀадинаб жо, мисалалъе босани, къаркъалалдаги хун, мисалалъе, цо чияс вукӀина гӀатӀида бетӀер, къвалал жанире ккезе гьабун, къвалал жанире кверал ккезарун, додин къваладаго жанир кверал кьун, додин как базеги карагьатаб буго. Мисалалъе, гьадинаб жо кин букӀине ресугеб, цо чияс, мисалалъе, цо гӀурдада вукӀун, къватӀив вукӀун, Цинги цо замок цӀалеб къоги гӀатӀидаб жо букӀина, тӀаде замокги цӀан долъа, как балагьула жаниб кколеб. РикӀкӀунеб как, ну, карагьатаб, лъикӀаб гьечӀо гьаниб. Гьединго цинги карагьатаб буго, мисалалъе, доб рас, кидаго доб расалъе цо цӀала гьабулаги вукӀун как базе, додинал жалазе карагьатаб. Гьанже чанги гӀолохъанчиясул батула. Гьанибе кӀалдибе щолеб расги делизе гьабун, вукӀуна гъов, цо гьадин хьвагӀула, гьадин хьвагӀула. Цинги гьагъадин гьанже нодо-нодоги вачӀого, как базе ккани гъосул как рикӀкӀунаро, амма гъоб расги борхула, базе гъодинал жалазе карагьатаб гъосе. Цинги гъосе щибизе гъо прическа. Цинги гьал рукӀуна гъоб кӀалдибе щвезда гъоб расги тун, цинги суннаталъулги бицуна, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодинаб рас букӀарабищ, букӀинчӀебищ, цинги гъолъул хабар бараб. Гьединго как балагьун цинги карагьатаб буго, нилъер гӀемер букӀунеб жо буго, мисалалъе, доб квачаран гӀадинаб мехалъ, иш гьоб гьабулеб, мисалалъе, ретӀулеб, гъоб ретӀулеб жанибе плечабадаги рехун, гьадин как балагьун нилъер цо плечабада букӀуна. Ну, тӀимугъ гӀадаб жо букӀаниги, куртка букӀаниги, плечабадаги бан, цинги додин как базеги карагьатаблъун бихьизабула. Щайдалъ отвлекать гьабулелъул. Гьединго цоги имам-маъмумасе карагьатал жал руго, гьал руго нилъер гьадинал жал гьарунани, какил цо определённо кири нукъсанлъулел жал. Дол нилъеца рицарал жал. Гьединго карагьатаб буго цоги, мисалалъе, имамас как бухьараб хӀалалда, Аллагьу акбар абула бухьана имамас, довгун цадахъ гьадин, досда хадуб гуреб, батӀан цо хурхун как бухьинха. Досда Аллагьу акбар абула абураб мехалъ ккола досда бухьин. Гьединго доб, додин бухьинчӀони, досда доб Аллагьу акбар абун доб имамасда цеве кӀанцӀиялъ. РикӀкӀун бутӀизеги рес буго, бухьаниги имамас доб Аллагьу акбар абула досда доб рагӀараб мехалъ, гьеб мехалъ бухьина досда. Цоги имамасулалда, мисалалъе, доб имам къулана, имамгун цадахъ къулизе, имам ворхана, имамгун цадахъ ворхизе. Дол жалазеги карагьатаб буго. Дов имам къулизегӀан чӀезе ккола, ворхизегӀан чӀезе ккола, цинги досда хадуб гьабизе ккола гьабулеб жо. Гьединго доб салам кьолеб мехалъги карагьатаб буго, мисалалъе, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, ассаламу гӀалайкум», яги цоцазда хурхинабизе, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» кьуна, чӀана, цо «СубхӀаналлагь» абулеб къадаралъ. Цинги кьуна, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» кӀиабилеб. Цинги доб салам цоцазда гьоркьоб гъодин батӀалъизе ккола гъос. Цин цо-цо мехалъ, диналъул вацал, нилъеца нахъеги бицина, салам кьолеб мехалъ гӀемер чиясул лишний движение ракӀалъун салам кьола. Мисалалъе, доб нилъер рукӀун салам кьезе бихьизабун, гьаниб букӀине бакӀ, цадахъ бихьизабун, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» илан нилъераб кӀаркьен бихьизе ккола нахъ, гьадин. ТӀокӀаб батӀияб движение нилъее какилъ бихьизабун гьечӀо. Цин цо-цо отвлекаться гьабун, цо-цо чагӀахъа хун, гьадин, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» илан руссуна, гъоб жо уже лишний движение. Керен кьурани, даже къиблаялдаса как хвезе рес буго. Цинги лишний движение гьабичӀони лъикӀаб буго, карагьалъе бачӀун. Нилъедаго хадуб следить гьабизе ккола. Цинги следить гьабизе доб жо гьечӀони, цо чиясги абизе ккола, цо как базе лъалев чиясги, цо жинца как балаго, цо жинде халадин цо-цо лишний движение буго там. Цинги гъолъ нилъ гъодинал жал гьарунани дал как нукъсанлъула нилъер. Гьединго Гьединго карагьатаб буго дол лъел тӀагьаратги гьитӀинаб кӀудияб кӀиялго тӀагьараталги ккун как базе. Цин цо-цо чияс вукӀуна, жамагӀат бала батула, жинца цо жамагӀатги банчулела какие давудус. Додин какие, додин жамагӀат досу борчӀаниги, досу ихтияр гьечӀо, карагьатаб буго досие, дова доб какилъ чӀезе, щай какилъ отвлекаться гьавулелъул. Лучше какиеги чурун спокойно базе кколеб жо буго как. Гьединго кутакалда вакъун вугев чи, мисалалъе, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис бугелъул: «إذا حضر العشاء وأقيمت الصلاة فابدأوا بالعشاء إلا أن يضيق الوقت ويكون سكن القلب». Гьанже, мисалалъе, квен буго хӀадурабун, кутакалда вакъун вуго. Цо кутакалда вакъун вуго чияс, доба квенги тун как базе кканани, досул доб какида рагӀи букӀунарелъул досул. ГьутӀу цо кваназе ккола. Амма заман борчӀунеб бугонани какил, дос тӀоцебе как байила, цинги кванай. Гьанже доб авара гьечӀонани доб, додин кванананиги-ха, дос кванай, какги бан спокойно кваназеги бегьула. Авара батичӀони, цо гӀемер къварилъи батичӀони-ха. Амма вакъуцахъо буго, додин гьабизе досие карагьатаб буго. Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго: «سبعة أشياء في الصلاة من الشيطان». Анкьа жо бугила какил шайтӀаналдасан букӀунеб. Доб нилъеда аскӀоб шайтӀан букӀин чувствовать гьаби гьадинал жал ккана. ТӀоцебесеб буго рагӀаф, магӀрунисаби бачӀана какилъ, доб шайтӀаналъ бачӀинаб букӀунеб. МамнугӀас гьакъасданани, мисалалъе, цо-цо чияс тӀиналдаса лёгкий варихьилел хъакъалда какилъ кӀал, цинги додин гьакъасдичӀого, цо квер гӀаги лъезе, рун лъезе ккола дов, какилъ рукӀаниги бегьула квер лъезе. Мисалалъе, гьакъасдизе бачӀана, гьакъасдаго квер лъе, какилъ рукӀаниги. ГӀадамазда аскӀов вообщего къватӀив вугеб мехалъ, какилъ гьечӀеб мехалъ, вообщего ккеларищ дос квер лъезе, цинги досул уровнесалъ анализ босун букӀунарелъул, гьакъасдаго квер кӀалдиб лъугьун лъикӀаб буго. Васвас кканани, гуро, нугӀас базариб буго, гьеб дица бицун гьакъасди гьалъул буго. Гьединго свадаранани, мисалалъе, доб какилъ свадариги доб буго шайтӀаналдасан, хасго гьединаб жо букӀине рес буго рогьалил какда, рейда буго какда, доб какилъ свадизе бегьуларо. Дин какда бодри къагӀидалда базе ккола как. Цинги, мисалалъе, как базе вуго чияс макьу бачахъе, кофе рекъе, цо щиб букӀаниги гьабе. Ялъунани цо цӀорор нилъеца какие чуре кин гьабунги бодрость бачӀинаб, как балде цебе. Машина бачине ккани къваригӀуна нилъее бодрость, как гьабун цо гьакъасда, гьакъачаца гьабиманани лъикӀаб букӀунаро. Гьединго цоги буго шайтӀаналдасан какилъ къасди. Цо гьадинаб, цо бакӀ хасула, цо бакӀ хасула. Цинги букаранани, цо цӀакъ сабралде кӀвечӀонани, хъасила, хъасулеб къагӀидаги букӀуна, диналъул вацал. Мисалалъе, доб кверги босун, нилъер чагӀнибе нахъеги бигьун, цо гьадинал движение гьарунани, нилъер как хола. О, хъасулеб бакӀалъ, мисалалъе, лъуна гьаниб, мисалалъе, ботӀрода, гъеж багъаризе абичӀого, килщаца хъасе. Доб килщазул движение рикӀкӀунаро гӀемерхъун. Цинги букӀаралъулъела, цо цӀакъго сабру гьечӀого. Мисалалъе, цо-цо чияс гьадинаб, гьадинаб хъасуло. Гьадин хъасанани, гӀемер движение, гьадинаб лъабго движение бугелъул, досул как хвараб рикӀкӀине ресула. Гьецинги хъаса букарани, шаниб гьебегьана килщаца хъасазе. Гьединго цоги шайтӀаналдасан буго какилъ гьаниве дове вуссин. Хасго доб чӀункӀуна гъов, цо гьанив машгидалъул бакьалъ вукӀина цо щив вукӀанги, ягьудиял рагӀалда как бала, гъовасан вачӀунесухъги бала, ватӀинса, гъовасан вачӀунесухъги. Цинги гъол гӀисинал лъимал рукӀуна, гъозги кколелъул сабри контролировать гьаризе, суждалде арана, гъовасан нахъасанги бала гъов. Цо гьедигӀангоги бала, ну, руссаре лъикӀаб гьечӀо, диналъ. Амма руссине ккани, руссине ккола. Мисалалъе, нилъ рукӀина рокъор, лъимерги букӀине гьениб цо ишалда, гъо лъимер, мисалалъе, цо кин абилеб, цо лъимаде зарал кколеб бакӀалъе инаб буго, руссине бегьула какилъ. Цинги жо гьадин кутакалда хӀузуралда витӀун чӀун бугила абун, гъо лъимада ургъалица гъосул какалъул щиб ккелеб. Гьединго гӀи-боцӀи, мисалалъе, бугев чиясеги буссине гӀузру кьола, гӀузру бугони буссине ккараб. КкечӀого гьадин руссарелъе, диналъул вацал, карагьатаб. Гьединго васанди, цинги какилъ васанди сундалъун букӀанги, доб карагьатаблъун рикӀкӀун буго. Цо васандизе, мисалалъе, цо-цо чияс букӀина мажгитса васандулеб, цо батӀа-батӀал жал рукӀуна, гьединал жалазеги карагьатаб. Гьединго какилъ карагьатаблъунги рикӀкӀун гьечӀо, цинги, ну, карагьаталде бахинаб буго гьеб вуссариги, кидаго цо гьурмада хъатӀа рахъун гьадинал жал гьариги карагьатаб. Гьединго доб как базе бегьуларо, диналъул вацал, гӀадамал рилълъанхъулеб бакӀалъ. Мисалалъе, цо-цо чи вачӀуна ва какиеги чӀун, доб нуцӀида цебехун гуреб, цо нахъехун бала как, я, нух бакьулха. Ва как кин гъос балеб, гӀадамал хвазе ругеб бакӀ? ГӀадамал хвалулеб бакӀ как баларо. Карагьатаб. Цинги, диналъул вацал, гьанже цо-цо чагӀи руго, доб показуха гьабизе. Чияс гьаб заманалда ругелъул мощный-мощный шансал кьун интернеталъ, гьав кинав сапаралъ ина мунагьал чурав. Гьанже машгид гьечӀеб бакӀ щуги Дагъистан. Гьениб цо нух рагӀалда какилъанги тӀамун. Гьанже цинги гьав кинав интернеталдалъун как бала. Цинги цо хъвай-хъвайги вукӀине вала Шайхул Исламасе гьакъуна гьабун, жинцаго жиндего, гьагъал жал разе хӀарамабцин батила ккола, щай абуни показуха гьабула. Показуха какидалъун кин абуна. Доб интернеталда ругелщинал дол жалго как бала лъурал чагӀазда ккун батила, жидедаго гурони как базе лъаларевила. Машгидал цӀун рукӀуна гӀадамаца, жалго как бала цинги. Цояв Къуръан цӀалула вукӀина. Къуръан цӀалула лъела хӀажат ккун батана лъезеха. Лъезе батӀаго бегьуларила гуро, гъоб нияталда бараб. Нияталда бараб. Но букӀананиги, гъол жал лъурал жал, гъодинал жал гьаризе, показуха гьаризе. Гьединго какилъ килщал гьадин цоцазе жугьазаризеги карагьатаб буго, килщал чӀвар кьезаризе. Гьединго доб квеш хӀухьел, мисалалъе, доб хӀухьелаги абун, хӀухьел биччазе, додинал жал гьаризеги какилъ карагьатаб буго. Доб, мисалалъе, цоги карагьатаб жо буго хьван как базе. Цо ахирги хьван. Мисалалъе, доб гьаб хьвараб даража бугонани, гьав, мисалалъе, вахъанани, доб хьвараб жо добаса бортанани, гьав гевегулев вугонани, додинани как холилацин абула буго цо-цо гӀалимзабаз. Хьван базе бегьуларо как. Унтун вугони, диналъул вацал, гьенекке нуж. Унтарав чияс гӀодов къун бегьула как базе, вегун бегьула как базе, цинги гьаб чехьа тӀаде вегун бегьула, чехьа тӀаде вегун кӀоларес кӀала гъоркье вегун бегьула. ГӀакълу тӀад бугелдаса чиясда тӀаса как кколаро. Нилъер гӀемерав чиясул гӀузру буго, доре больницалде уна, тӀокӀла цо рацӀцӀалъиялъе санагӀалъи гьечӀила жедер. РацӀцӀалъиялъе санагӀалъи батичӀони, гъо шаргӀалъ бихьизабураб къагӀидаялда рехахъо как. Чиясда как тӀаса кколила абураб бакӀ киб бугеб рацӀцӀалъиялъе санагӀалъи гьечӀого? Гъос жиндирго даражалда базе ккола как. Цин жиндирла щай гъоца как бачӀеб, больницалда вукӀаго, жинда гирц дида лъугьунила гъос. Гирц лъугьунила как базе кколарила хъвараб бакӀ киб бугеб. Цинги доб гирцалда гъоркь хванани щиб гьабилеб дос? Доб ахиралда какги тун хваравлъун ккуна. Гьал руго основной диналъул карагьатал жал. Нилъер цин цойги рукӀунел жал руго диналъул цо лишний движение какилъ. Мисалалъе, бухьуна как, как бухьараб мехалъ, гьадин, гьадинги гьабун, гьадинги гьабун хьвагӀула кверал. Гьадин хьвагӀизе лъикӀаб гьечӀо диналъул. Бухьунеб мехалъ аккуратно, гьадин гьанире кӀвараб рахъана, цинги лъуна гьанир. Цойги букӀунеб жо буго, об рукугӀалде уна, рукугӀалдаса рахъараб мехалъ, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» илагиян гьанирего вачӀун гьадиниса хьвагӀула кверал, цо жалда денизан ругел жагьилан. ХьвагӀизе лъикӀ гьечӀо, диналъул вацал. Гъоролъанищ риччай, аккуратно, лишний движение гьаби какилъ. Цинги доб салам кьеялъулги бицана нилъеца доб, салам кьолаго, цинги доб аттахӀияталдаса вахъунаго, доб бихьизабураб къагӀидаялде тӀаде жо гьабуге. Карагьаталде бачӀуна, хӀарамлъиялде гьесин рес буго. Мисалалъе, доб нилъер цо-цо чи гӀодоса вахъуна, хасго чӀахӀиял чагӀазул букӀуна додинаб гӀузру, дозул накаби рукӀуна унтун. Цинги доб аттахӀияталдаса рахъунеб мехалъ, дов рахъуна гьадинан, эхеде рахъуна, гьадинса кьурула, дол щайилан дос цо операция гьабула, дозул керен уна къиблаялдаса руссун. Додин къиблаялдаса керен анани, как хвеялда хӀинкъи буго. Хола как. Мисалалъе, гъодин гуронани аттахӀияталдаса васал вахъине гъосде кӀолареб бугони, керен кьуризабун гуронани, дос, мисалалъе, алхӀам жо цӀалила хъун чӀун, ана гӀодов кӀана бакӀида, бакӀидасан гьадинда къулуна бесурда. Додин гьабизе досе ихтияр кьун буго, амма керен къиблаялдаса буссинабун досул как хола бугелъул. Цинги, диналъул вацал, гьал руго нилъеца цо общий жал рецун. Гьанже ретӀелалъ нилъеца бицана, гьанже цо-цо чиясул букӀуна доб ретӀел хасалони, гьелъул авараг кинаро, цо гӀолохъаби рукӀуна, цо ретӀел ретӀарав, ретӀел ретӀичӀелда ккела дозде абизе, гьаниб къуланани бакьулъ кӀвараб мугъ бакулеб жоги ретӀунха. Гьанже доб как балаго, доба цо рочӀолъ къазабун, цо жал гьарун, цинги додин бала доз доб как. Рей букӀараб нилъеца рагӀаба кьазе жумицинавун, дол жалги, диналъул вацал, нилъер умумуца ретӀарабищ, имам Шамилида букӀарабищ, устарзабазда бугебищ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бихьизабурабищ, я додинаб ретӀел ретӀулаго? Дун лъида релълъун вугев абула суал кье жиндиего гӀолохъанчияс. Лъида релълъарав? Додинаб ретӀел, диналъул вацал, лъида букӀунеб нилъеда лъала. Нилъерго цо шаргӀалда рекъараб аккуратный ретӀел ретӀун, лъималги ругьунаризе ккола, диналъул вацал, нилъецагоги ретӀизе ккола. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ретӀараб ракьида хӀущ, хӀущал ругел букӀуна бахъизабун буго жо атлакат гьавунилан, я. Цинги нилъер гьанже гӀолохъабазул бицунго гьечӀо, цо-цо чӀахӀиял чагӀи, цо зебраялда ккела ретӀараб ракьица гьечӀеб. О, цо суннаталде данде кколеб жо ретӀанани, гьайбат букӀуна гъосул, гъодинаб ракьилъ какги банани, диналъул вацал. ТӀагъурги, диналъул вацал, гьанже тӀагъурги абун тела, вачӀуна цо-цо жиндир мунагьал чуралдализе ккелазде, тӀагъур бахъизеги бахъун, кин абилеб, гӀурус мацӀалъ абилеб лъикӀлъунеб шалва, цо демонстративно бахъула тӀагъур, ккола гъобги, вачӀуна как базе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀинеги вачӀун, тӀагъурги бахъун, жун как балеб хъвараб ккелуги. Гъол щварал лъабго направление. Гъол руго гъол вагьабияца массажги гьабун, гипнозги гьабун, гъора гӀабдалзаби гӀадан гӀадамазда цересан хьвадиларел чагӀи. Цо гьадинго тӀагъур гьечӀонаницин, понятно, асда гьечӀо тӀагъур. Но тӀагъур аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемерисеб заманалъ букӀана. Ос бихьизабуна тӀагъур гьечӀого, доб тӀагъур гьечӀонани, бегьулалъе лъазе, амма гӀемерисеб заманалда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чалма букӀана, досул ботӀрода жо букӀана гури как бала. Макка бахъулагойищ вукӀинчӀеб, Мадиналде инагойищ вукӀинчӀеб, рузман балагойищ вукӀинчӀеб. ГӀолохъабаде буго хасго хитӀаб. Нужеца нужеего суал кье, диналъул вацал, жамагӀат, гӀолохъаби, нуж тӀагъурги бахъун лъида релълъенлъи гьабулареб? Рузманалде рачӀина. Кье нужеего суал. Гьелъие нужее жаваб киб батулеб батазе? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабураб жо лъидо, поголовно буго гӀолохъабаца тӀагъур бахъизе башван. Щай? Вагьабияца малъана. Нилъер умуму халабе, диналъул вацал, нуж. Дов имам Шамилидаса бахъа, нилъер ботӀродаса тӀагъурги бахъун зигаралде чи вачӀунароан нилъер. Лъолаан дос тӀагъур. Доб тӀагъуралъул, мисалалъе, лъеялъул отдельный тема буго, нуж аварагас гьабурабищ гьабичӀебищ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединан гӀолохъаби, гьал цо къватӀиса рачӀунел, гьал цо жугьутӀабазул программабаца, вагьабияца дозул цӀала бугоха дозул программа ралъадинечӀоги. РалъадинечӀоги, гӀолохъаби, нужедаги бетӀер бугелъул, хӀалтӀулелъул нужер бетӀер. Но гьединанги абун, хӀанчӀи доз тӀагъур бахъизабила нужеда, хадуб цойги жоги бахъизабила. Цинги вообще шаргӀалде данде кколареб методалде рачунаро. Цинги бегьулищ, рикӀкӀунищ как тӀагъур гьечӀони? РикӀкӀуна, диналъул вацал. ТӀагъур гьечӀониги как рикӀкӀуна, амма тӀагъур аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемерисеб заманалъ букӀана. Гьеб нужеда лъала. Бегьулеблъи лъазе цойтӀин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нух кьуна, цинги долда рекъон додинал жал гьаризе лъикӀаб гьечӀо. Постоянно тӀагъурги гьечӀо. Цо-цояс бортила, гирила, цо жо ккела. Цинги ургъе ха, гӀолохъаби, ургъе. Нужеца релълъенлъи гьабе, гӀолохъаби, диналъул вацал, имам Шамил вукӀараб ратӀлида. Устарзабазул букӀараб ратӀлида. ТӀахьидасан балагье, гӀалимзабазда щиб бетӀерда букӀараб. Цинги цо ункъо щуго, гьенив Америкалъ цӀализавурав, жугьутӀазул программа ккарав, цо ункъо щуго вагьабиясда рекъон нуж хьвадуге, диналъул вацал, гӀемерисел гӀалимзаби гьадинисарав. Аллагьас нилъ гьареги хӀакъаб жо хӀакъалъунги бихьулеб, мекъаб жо мекъалъунги бихьулеб, кигӀан къадараб нилъер гӀамал батананиги, Аллагьас нилъ Фирдавс алжаналде рачаги хӀисаб-суал гьечӀо.